Croizou, pluriel de croix, croix en breton. Le nombre de croix autour de cette petite chapelle, la plus petite du Finistère, vous donne la réponse. La forme académique est Croisiou, prononcé le plus souvent Croixou, que l'on retrouve dans plusieurs noms de lieux, comme Croixou-Bert, ces croix courtes, témoins du passé, que vous remarquerez sur le rond-point devant le grand centre commercial du Folgoat. Et ce n'est pas la croix du musicien Schubert, croix Schubert, comme on a pu le lire dans des courriers récents. Les noms de lieux parlent breton. Les noms de lieux qui comportent les racines plou, gouy, lan se sont imposés entre le 5e et le 10e siècle. Ils rappellent le temps de l'immigration bretonne et celui de la christianisation de l'Armorique. Plou, ainsi que ses variantes plo, plé, pleu, plu, vient du latin plebs, peuple. Dans plus des 3/4 des cas, il est suivi du nom du fondateur de la paroisse, comme Plou Énéour. Il lui arrive aussi d'être accolé à un nom commun, par exemple Plou Moguer, paroisse de la Muraille, ou à un adjectif, Plou Nevé, nouvelle paroisse. Les plous sont souvent associés au gouy. Ce dernier radical vient du latin visus et désigne le bourg. Jusqu'au XVIIIe siècle, la langue bretonne différenciait ces deux dénominations. Un paroissien qui demeurait en tel village de la paroisse de Saint-Énéour affirmait qu'il résidait en Plounéour. Mais lorsqu'il allait au bourg de sa paroisse, il allait à Guiquenéour. À partir du XVIIIe siècle, l'une des formes l'emporte sur l'autre. Ici, Plounéour efface Guiquenéour. À Guicénie, c'est la forme Guicénie qui élimine Ploucénie. Les toponymes formés à partir du radical lan, loc, ermitage sont nombreux dans le pays pagan. Dans un petit nombre de cas, lan ne désigne pas l'ermitage, mais une lande. Le radical ker, village, quartier, lieu habité peut être associé à un adjectif kerneves, village neuf, kergos, village ancien, ou à un nom de plante comme Keradenek, lieu planté de fougères. Roch, Reyer, Main, Mern désigne rocher, caillou, pierre. Ainsi, chaque rocher a un nom particulier. Ces mots sont souvent associés à un autre mot le décrivant. Karek-ir, le long rocher. Karek-plum, le rocher vertical. Rordu, la roche noire. Mern-melen, la pierre jaune. Les noms de lieux désignent souvent la situation, le relief, l'environnement et font référence à des noms de personnes, d'animaux ou de plantes. Même si plusieurs d'entre eux ont été francisés ou vu leur écriture déformée, il en subsiste de très nombreux qui parlent d'eux-mêmes. Mais il s'avère que la signification de ces noms, parfois très simples, échappe de plus en plus à nos compatriotes. Il arrive, par exemple, que des cyclistes, pourtant originaires de la région, allant de Kerizella à Penachreach, un dimanche matin, ne savent pas s'ils vont descendre, Isella, ou monter, Créach. D'autres noms de lieux peuvent expliquer la richesse d'un patrimoine caché. Ainsi, Menmeur, Men, pierre, et Meur, grand, imposant. La stèle Menmeur, dans le quartier du même nom, était située sur un site romain près de la gare de Plounéour 13 et fut découverte fortuitement lors de travaux agricoles. Il est important de bien connaître la signification d'un nom de lieu breton. Réfléchissez à 2 fois avant de construire une maison dans le quartier de Rosavel, Colline du Vent, ou à Penverne, Bout du Marais.